Assalamu alaikum. Nta to mutun ko sanelati mbota jara bure. Ma be ta ka fo men to yala wala mu her kunda irwa ka fo mol. Ma be ta wolle ni mutun oninto. Saya ngaju be ntol mu molleti men yalon ko senenal le munti. Yo na senoni pour men sin sembentu yani wala nati jang kama be ni mitoto. Ntol nga farodo kule nga tubanyo do ku. Bari tubanyo la karola nga kolayal soto wotole bari ni nga tubanyo do ku nga nati nan suwo kono pour ka kenu ka kesoti aka kolayam bulo kono ni ma bulo kulun kono ka sura ni ba sura la kaje abela ka bo ni ko ba manyon kala ibulo e pelpel sa nata jube ko nata si ngamira ke masungol be keri ne men yalon ko e ka tubanyo sura o dalilo kan wala nandol fana ye safero ke pour isimma ko no tubani surara masungoto ni me ba surala wala ba jurula ni ya sura dame isa juru no wotole anim fulanjang wala muninti pawa pila lafto fana nan katuni ya jube sama ni man sembo sotaji do courant table e lafta do ko wala nyamen ibuka ke no nyama wala tinna ni bunda sabo lafta pour nga demaro soto ni bunda la kalola ndem fantarandi la nyaadile ani na sama ndiol la sama pour mbem fantarandi la wala nyaadile o dalilo wala yentul sija ndol la kafo nka teko kele nga safuna dadaki juma kun kilin fulanjang nka bengala kumandi nga teko la ni ngala ngata la sidula fula bari sembo ma wara folo nga do dun na account nga do landi wa business onin ke wala ka safno tabi nga adontola kafu dingol ya to nga wodi wafi mo ko ten kenson ma ni nga lokon klina bulo wala ni ngo ke ngana kafo mitongo kumandi mo morandi nan ka mo membe la karola ya nantina ngana konto bondi men nyen la kafoye way la kafoye men nyen dépense la way dépense ntol la kafo nyaton kol mbe ten tulan be jayila kat molle muti isaita bake andu ni ajube ntol la kafo nga nyoma ijel birin komti lawo fama gerti yo mbele nyoma kadu nim benta ni nga menfo nelman kan nawali ni men taranta bul ibo wala taramo nyo bulokon andu na kafo nka ni aje nka nyato ta e fenko lafta nyato ta laje kafo ni kafo man ko do soto amando ku ke ata nyato ta soto nol wala tinna nka wura nka sama do ku men batinna ko men sin sembentu ya kafo la karola ndun kafo ni lafta ko hani mamarngolu isikara fo ko he mbanyo lenin kafo mamanyo lenin kafo kendija han santel bo otino mbola ta mandika ngandi wala karambol joje ni membita waya fa ba ma lonki ya bondi ya dial obe mun nenin kafo lati nganyo may ba ke jel yalan kafo ntolla su kono musol lam ninti mbi nkasile nka do ko ke mbukalo ne do ko mbuka fe kala mutanoje because ninte ya do ko nta kun kilon ko mbalen dila wolong be ku do kel ku lam minan ka men ko dimbala karole nsa dundi je nka karambu isi karambu ngojoje wala ani luolum ibelon ki bandil ibadile idingol barum falan nata si nata mira soto benten bala ben so kon be kasi wala kan nata mira soto ko silantul fananya na ku planal ngabola mbalo butele 15 mo nka menje molla al fanaya tayba ngake ni ngake tumando bato ala la man sabat bata dolu fo ala sin tankandi wala anin dingol kam to ko ni data man sala fanna wala mun ninti ko kam to ni masingo me ngafo ten ni tubani sura la masingo anin men sa sura ayajuru anin papil lafta wolle la pour misalo fi ni ngafe ni ngamen dani man sala karola ni ngasoto porgeto ni na karola ni ngasot mbatala la sidula saba nga na account tabon dije nga kafo tabon dije nga masungo ta pour sinin samo ni emergency nata emarita ke no la motaronti kata ko do withdraw bank pour ka do ko woni ke iso ko do ta no le yasika ya dundi o kankan marso la kola ya sansante yalon tolbe dame lumo le beje hanan tara non ko gambia jam firo ka jene sele kale liena nim batata kata lumo to ngata wato do si price also to membe teata wato dolu isimboindi bara sata de la hajo be keri me atinako
ibe wo fengoni bondile ibulo kon dinkel ni ajube fondinkel nyen natara mbe wura nga kola ya tala banko kan kola ya tala banko kan nyaadi o be kelam fangol la fanko let kat ni ajube ado ya ta nyaaw nyarandi ni tubanyo sene wala soso sene wala mano sene hanna tara nun ko kariya tele imari fanan be ko dol wol be talale kunnale andu fulan jang fanan isi fen soto ya mabo ila dimba pour sama ala tanko wanin fenko kafola tanko wala mun ninti kafoni ngatrai ntol men be kafoni kono nsikenya mo nganyo mai le bar han sa lafa pour men bati nako sinin somo ninga kudo plan men sembo o sembo si warano nintile ngo soto bar ninga tara nun ko manku plan pour nga fo doron ko haslan to li restal sa o hansa intel kamur ko mala mbokata nyaat o to nintel tata hansa intel be nyu hakil bulandi del konsi mbe baro menna hansa insa la fano bari nun to ajibe ban sa en kam tubanyo ka e ka talantele doku o e ka talante ni nka bodo tan ni lulu soto jele tubanyo bari ni ma manan ko soto me yalon ko pour ka makoy nsitano la ngafu numa e ka fla doku o to e ka klininto mbo doku la o fanan be nyame kam tani misalo ndandan la tanka wo be nyame pour wala muninti ko nataron ko itaka dula doku giya ka dunje wala fenko ka borge woyo silobe jele itanya no kula plan na masongol be keri ne me yalon ko aka wulindi ay banko lebulindi pour men bati nako ni giya nata ata silo sotala pride time nga fo yo barasu irtuto abejele nka na sansanga dol beje nka fenkol tutu je du tol anin diabol yo ni nam nak mo fana dol sotole ka fenke bar sansa wol man sembo sotono folo ber mandu wo programme ko no juna nin training sotata jantonya to nyanga luntang tentu nye jayi ile fo ko makendo kan ani la ngania senea kan kadini aje bi ala ta ko lambe diam kan jang atol luntang men nata aliengi ya nyimma ke aliyo ko makandi mal foni odo wala tin nante ya jube nyam balten tula mba jayila ala ma aji kol be ma fala ni aju ni ngoko ni ngasoto be masungo me mba nyin kan ni e maro me mba nyin kan ni ngasoto mba jube le ko kodo ni nin ala yen soto ndala fo ngasoto mbulola ku sabang wala plan masungo la fanna ani masungo me mba do kundila wala programme be bolo ko do ni nokot do landi kafoye katu kafo fana masungo atelo ka fan do kundi bara atelo ka fan balundi fana bar sa nin ko do la nyinya wayatinna imang anyene kala menti imake anyama so mamantoro wala kakedi hani lafta mo lafte ma ko la atake no la because abala ne la ko nun to nene ni di nulale padi man fenke je me yalan ko asin kontan andu fananta sonna wala ko pour men batin na ko nga malo soto alla karola ala baraka bake